Yalan benim kanadımda. Tıpkı senin oyuncak uçağın gibi. Kanadı olmayınca uçamıyordu ya. Yalan da benim kanadımdı işte. Sadece onun sayesinde uçabiliyordum. Çünkü doğruyu söylediğimde beni çekip aşağı çakıyorlardı. Abinler mi? Babaannem, babam, Toprak abim, bazen Çınar abim. Bir tek Polat abim hariç. O da hep onu yere çakmak isteyenlerle uğraştı. Sadece ikimizin yöntemi farklıydı. Engellendikçe ben yalan söylerdim. O bir yerleri yakıp yıkardı. Babam üniversiteye gitmeme izin vermeyince ben söyleyecek yalan bulamadım. Polat abim de fındıklığı yaktı. Bana... Benim de seni olduğun gibi kabul etmediğimi söyledi. Git kardeşimin gönlünü al. Yoksa ömrümün geri kalanını seni mahvetmeye ederim dedi. Polat işte. Biz birbirimizin canını okuduk Defne. Ama... Bunu hallederiz değil mi? Biz hiçbir şey halledemeyiz Yalın. Biz birbirimizin canını okumaya devam ederiz. O yüzden... Hadi beni buradan götür. Ha? Hayda. Ya kızım... Bak ben senin yalanlarını bile anlamaya çalışıyorum. Bir adım da sen gel. Adım mı? Adım ne ya? Yalın ben senin peşinden koştum. Ama sen vazgeçtiğim zaman geldin. Vazgeçtin. Benden. Vazgeçmişmiş. Yine yalan söylüyorsun Naz kızı. Ben gidip yiyecek bir şeyler alayım. Belki üstümüze başımıza da bir şeyler bulurum. Sen de otur düşün Defne Barutçu. Benden gerçekten vazgeçebilecek misin? Çünkü ben düşündüm. Ve senden vazgeçemeyeceğime karar verdim. Yalın Aras. Sonsuza kadar beni burada tutamazsın. Nasıl olsa bu kapıyı açacaksın. Ve sen bu kapıyı açtığın an ben arkama bile bakmadan gideceğim. Duydun mu beni? Gideceğim. Hadi git. Hı? Gideceğim diye bas bas bağırmıyor muydun sabahtan beri? Serbestsin. Git. Cidden mi? Cidden. Bunu da. Sen ciddi ciddi beni serbest mi bırakıyorsun şimdi? Hı hı. Gidebilirim diyorsun yani. Hı hı. Hadi Defne git. Thank you.
Bak gidiyorum. Git Defne. Bak gerçekten gidiyorum. Git. Gitme demeyeceksin mi? Ya ne demek gitme demeyeceksin? Senin tam da burada şu anda gitme demen gerekiyordu. Ama nerede? Adam bildiğin yürüyen kereste ya. Hayır, madem bana git diyeceksin, beni niye kaçırıyorsun? Niye beni odalara kapatıyorsun? Hadi madem kapattın, o zaman niye açıyorsun? Niye giden bir kadına gitme demiyorsun? Defne. Ne? Evlen benimle. Sen de gidemedin. Ben zaten bir yere gitmiyorum. Ne? İkimiz de gitmeyelim be. Sen benim hayatımın canını oku. Çenenle beynimi ye. Ben sana odunluklar yapayım. Sonra sen yine çenenle beynini ye. Sonra gülmeye başlayalım. Kavga ederken bile seni ne kadar çok sevdiğimi gör. Defnem. Sensiz olmaz. Bana evet demeden olmaz. Nefes al Defne. Şimdi evet de. Thank you.
Kızlar, bakın sizin istediğiniz elbiseyi hiç istemediğim halde giydim. Sizin istediğiniz makyajı da yaptım. Ama bırakın da bari bu tozluklu bu ayakkabı giyin. Bakın ne kadar güzel, ne kadar şirin. Lütfen ne olur izin verin giyeyim, ne olur, ne olur. Ben pes ediyorum. Ay. Malum diğerleri de yardım bekler değil mi? Tabii tabii. Ay Damlacığım gel gel. Gel gel. Gel bak daha saçımı yakacağız hadi gel. O yanaklar hiç olmadı. O makyaj hiç olmadı. Bakayım bir. Ne? Dön bakayım. Hayır, buralarını hayır, biraz daha böyle şey. Ya bir dur sana. Ya ben... kızım bir dur. Bir dur bir bak. Can ya bir elini çeksene be. Yeşim. Hı. Bir şey söyleyeyim mi? Hı. Ben var ya, evlenmeyeceğim. Evlenen senin gibi olsun. Bu ne be? Ay sıkıldım. Olsun be. Ay. Sevsinler. Evlenmeyecekmiş. Bu da istemem yan cebime koy. Ya. Leyloş benim düğünümde ne şanslıydı. Böyle istediği gibi süsledi beni. Böyle mum gibi oturdum ben önünde. Onu hiç üzmedim. Yeşim. Keşke Leyloş da burada olsaydı ya. Toprak abim. Babaannem. Keşke. Ama o zaman evlenemezdiniz. Değil mi kuzum? O da var değil mi? Var tabii. Yeşim, bana bunu sık sık hatırlat olur mu? Ay, sen hiç merak etme. Hatta gerekirse ben böyle hop diye vururum kafana. Böyle ay diye vururum, böyle çat diye geçiririm böyle. Yeşim. Abartma istersen. Var ya. Adem bile yok. Ona da üzülüyorum. Aa, evet ya. Adem öğrenirse ne yapar? Bittuk, kestuk. Hoş, gerçi biz bırakmasak ne olacaktı öyle değil mi? Sonuçta çok uzaklaştık. Kıymışız yukarıda. Yılın biz gerçekten nikahımızı kıydık öyle değil mi? İnanamıyorum, hala inanamıyorum. İnsan bu arada helal istene çok dikkat etmekmiş ya. Ben babaannemin, Leyloş'un, Toprak abimin tabii ki düğünümde olmasını istemiştim nikahımda. Ama bu şekilde de istememişim yani. Ha bir de Damla'yla Deniz var öyle değil mi? Şu anda çok büyük bir bela işte. Kimine nasıl hesap veriyorlar da Toprak abime yazık günah ya. Aslında var ya onların başına belayı açan biz değiliz ya. Ben niye bu kadar üstüme alındım ki öyle değil mi? Sonuçta onların başına asıl belayı açan kişi Polat abim. Nehir. Hatta ikisi var ya. Asıl o dedi. Onlar dedi bunlar evleniyor diye. Ben mi dedim? Tabii ki Toprak abime onlar söylemişti ama. Defnem. Hı. Sus. Yarın tüm sorunları çözeceğiz. Ama bu gece her şeyi unutuyoruz, tamam mı? Sadece biz. Tamam. Sadece biz. Ama önce sana bir şey söylemem lazım. Burada bana aşk bitmez demiştin. Hatırladın mı? Hani sen bu sabah aşk biter dedin ya. Sonra yerini sevgi alır dedin. Evet dedim. Yanıldın bir kere canım. Vardiyalı mı çalışıyor bunlar yalın aras? Biri gidecek, biri gelecek. Aşk da olur, sevgi de olur. Hiçbiri bir yere gitmez. Defne. Yalın. Korkmana gerek yok. Gerçekten bizim aşkımız bitmez. Söz. Geleceğe dair sözler verme. Bilemezsin. Ben de bilemem. Birbirimize bu konuda garanti veremeyiz. Ben veririm. Çünkü ben böyle bir ailede büyüdüm. Bizde kimsenin aşkı bitmez. Kimse kimseyi terk etmez.
Ya mükemmel bir aile olmayabiliriz belki ama birbirimizden gitmeyiz. Farkındayım. Senin bilmediğin bir şeylerden bahsediyorum. Sözlerime inanman zor. Çünkü senin annenle baban hem birbirlerini hem çocuklarını terk ettiler. Defne, bu konuyu... Bu konuyu açmayacağım. Sadece işte bu yüzden aşkımın bitmeyeceği konusunda sana söz veriyorum. Ama senden bir söz istemiyorum. Nasıl yani? Senden söz istemiyorum. Senin aşkın bir gün bitecek, öyle mi? O zor biraz canım. Çünkü ben ikimizin yerine de aşkımıza sahip çıkacağım. Ve sen de 90 yaşına gelmeden önce bu aşk biter demekten vazgeçersen eğer iyi olur. Yani vazgeçmezsen de sorun olmaz gerçi. Hı? 70. Anlaştık. Aşk biter demekten vazgeçmem için 70 yaşına gelmeme gerek yokmuş. Sen haklıymışsın Defne. Aşk bitmezmiş. Benim sana olan aşkım hiç bitmeyecek. Söz. Öyle söylemek de olmaz yalnız canım. Pazarlık yapmıştık. 64 yaşına geldiğinde pencereyi açıp bağıracağına söz vermiştin. Bu mu yani? O yaşa gelmeme gerek yok hayatım. Ben senin için her gün bağırırım. İnadına aşk, giren sen de boş. Yıldızlara bağırayım mesela. Sürün sen de boş. Yıldızlar! Aşk bitmez, anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Duydunuz mu? Tamam, anladılar bence. Anlasınlar. Her bir kar tanesi anlasın seni, ne kadar çok sevdim. İşte benim kocam be. Sen Tanrı'dan hediyesin. Baharlısın, şenliklisin. Bazen eser savurur, bazen yanar kavurur. Bir içim su çok kadehsin. Sen gülünce bizim için. Hep gülümse için için. Hayata renk verenlerden, bizi güzel sevenlerden bizim için önemlisin. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım, dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma, ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 lay la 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 lay la lay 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 la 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 lay la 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 lay la lay lay. Parti sen gülünce başlasın. Sen canımdan içerisin. Can yoldaşım, kaderimsin. Senin güzel haberimsin. Sana düşkünüm bilirsin. Her şey yalan, sen gerçeksin. Dertli başımın tacısın. Ruhumun ihtiyacısın. Ciğerimin köşesi, yüreğimin neşesi, bahçemin açılacak bir fermanınız var mı Defne? Seninle tanışmışız, karışıp kaynaşmışız.
Elmanın iki yarısıyız. Davet etmişim kalbime, en güzel kalp ağrısıyız. Gözlerinde kaybolmuşum, zaman durmuş, mest olmuşum. Zaten başım dönüyor, seni fazla kaçırmışım. Dudağından çok içmişim. Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma. Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Parti sen gülünce başlasın. Lay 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 la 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 la. Parti sen gülünce başlasın.